Partiamo adesso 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 Partiamo Partiamo adesso Partiamo adesso Partiamo Partiamo adesso Partiamo Partiamo adesso Partiamo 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 E' qui! Assalgerai la potenza di Spartan! Non ce la faccio! Eccoti! L'ho visto! Troppo veloce! Idiota! Non puoi! Non puoi! Addosso! E' individuato! So dove sei! Non vedo nulla qua! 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 Vi stai per morire! Non vedo nulla qua! Non vedo nulla qua! Alla prossima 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 Alla prossima